Nauzubillah. Mancaliak piciang-piciang rosa, ari ka kaniko juo. Sanang ati Roma di malam kini. Tolong berikan. Dari Roma. Tolong berikan. Ani. Nah, apa dia? Adiak bapasan ka muko di malam kini, mandangakan lagu dari Koko tasintak pamaian sadang lalok di malam ko. Batanyo pamaian di malam kini, ciek, a judul lagu iko, ko gong itu. Terilah ini, ya. Ya, terima panjang di ujung ya. Buka cik. Ko palicin suaro di malam kini. Ujung mantu lo ujung, dak sisio lo ujung di malam ko, ya. Mari. Sebentar, Rika. Sebentar, Rika. Dari Abang Roma, sungguh terlalu. Perjalanan satu kita lanjutkan. Sabantar. Barikuik dari Mak Lawik, Ape Mamun, Kaniko juo. Saketek pasan dulu di malam ko kabake Uju Pia. Baik, luar biasa. Kan rancak tipak dari Uju Pia di malam ko tu lah. Ari ka pagi tipak dari Uju Pia baco badi jadi malam ini. Rosa pun baik dulu. Kan rancak duduak di balakang di malam ini, kan, ya. Asal lai batanang di malam ini. Asal lai batanang di malam ini, Uju Pia, nan pamagian sarato Uju. Jan rusuah Uju, ya. Bari terima. Dari Pak Basari, saketek pasan dulu kabake Uju Pia. Lai baco bali jo Uju di malam kini, Mak, yo. Kalau tipak dari Pak Mantari, yo, dia lah urang jo lah, sajak itu. Barikuik dari Uju Pia di malam kini. Kalau tipak dari Uju Pia, baco bali, tak baco bali, samo jo Uju Pia, nyo tak perlu Uju Pia doh. Nan pantiang goyang kapalo saketek tu nan manangih Uju, ah, yo. Nabi-nabi lah, baco. Sagek Rika, Rika, sagek teknik rapek baru ya, sagek teknik. Sagek ko lai jadi tu, Mak. Dari kekasih Roma. Berikut dari Ucu Pia, saketek pasan dulu ka bakeh mangku di malam kini, mangku engong nyo lah ka muko di malam kini, cadiak nyo lah ka muko di malam ko mangku. Kalau lai pulo saketek di mangku di malam kini, agiah nyo lah palicin goyang di malam kini, nak manggoyang pulo kapalo tipak dari Ali di mangku di malam kini, ya. Tolong, tolong Hani ni. Jadi kucik.